Halo bosku, selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di kesempatan kali ini kita akan memberikan cara mudah untuk mengatasi batuk berdahak. Jadi ikuti terus videonya sampai tuntas. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Di sini kita menggunakan bahan yang sangat very simple teman-teman, yaitu asam jawa ya, atau tamarin. Kayak kalian bisa lihat nih tamarin ya. Kita ambil setengah sendok atau seperempat. Kemudian di sini ada campuran lagi yaitu garam. Nah, dimana dua bahan ini akan memberantas dahak yang ada di tenggorokan kalian, sehingga batuk berdahak kalian akan cepat mudah teratasi. Jadi ini saya sering sekali memakai ramuan ini ketika saya mengalami batuk-batuk berdahak. Usahakan air yang kalian campur ini adalah air hangat ya, sehingga lebih efektif ya, untuk tenggorokan kalian lebih hangat. Ini kalian aduk saja sampai warnanya mengeruh, sampai warnanya berubah. Ini mohon maaf pencahayaannya agak sedikit gelap ya, karena ada yang lalu lalang ini. Kita aduk dulu ya. Biasanya kita meminumnya pagi hari dan sore hari atau malam hari sebelum tidur ya. Ini akan melunturkan dahak-dahak yang ada di tenggorokan kalian teman-teman. Oke, itu saja video singkat dari saya, semoga bermanfaat, semoga batuknya cepat sembuh. Silahkan like video ini jika kalian suka, dan juga komen di kolom komentar, dan juga subscribe teman-teman agar nonton video selanjutnya dari saya. Banyak yang lalu lalang ini makanya agak gelap teman-teman. Oke, see you next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.